Maybe he just came back from Nabouwalu. And I think it's much more worse than the Savusavu with what is there on the ground that we've seen on our face. Start from the jetty. The jetty, I think, will be out of service too, maybe for the next few months. So that means all of Punalu'u will be cut out of transportation, ships for the next, since we don't have the one here in, it's also damaged in Savusavu as well as in Nabouwalu. Tu waqa e, dua na waqa e Kamusu. E tolu na ijini sa davo tiko ra, dua na 60, dua na 75, dua na 40. E vica na ijini, dua na ijini e Kamusu tiko ya, sa Kamusu la sara, sa sega ni vakayagataki tale. Vata kei na waqa ga e Kamusu, dua ga na waqa. Na yaca minita? Na yaca qo Sekove, Lotu na Tabu. One week, tini tale na peni.